Ho ua cas me kwv tij Hmoob tus neeg tsab, nim pom paub tias hnub txhoov ntev mus puag nram ub thiab nkaus no niam mus los tseem nyob ces hab nkaus no nim tawm rooj plaws mus kwv noj lawv kwv haus thiab nkaus no tsaus ntuj qab zus ces nkaus no nim rov los txog nkaus ho no niam lub vaj lawv lub loog nkaus no niam nim mus npam tau me zaub mus ntxuag me mob rau nkaus ho no kom tsaus nkaus no plab nkaus no nplooj siab tsis kaub hluas thiab nplooj plawv tsis kaub hlab me kwv tij Hmoob tus neeg tsab, cas xyoo no nim ho phem lub niam thiab tsib lub xyoo nkaus no niam tuag tas lawm qas nrho nim tso plhuav me nkaus no cia nkaus no tawm rooj hab plaws mus kwv noj lawv kwv haus thiab tsaus ntuj qab zus ces nkaus no nim rov los txog ntua nkaus ho no niam lub vaj los vaj txias li niam nim los txog ntua nkaus ho no niam lub loog los nim tsis hnov nkaus no niam mus lub suab sab nkaus no ces nco nco nkaus no niam nkaus no nplooj siab li mob kaub hluas thiab nplooj plawv li mob kaub hlab nkaus no lub me ncauj tias tsis quaj tiag los nim ceev tsis tau nkaus no tus me txiaj ntsim lub kua muag mus poob li nthav me kwv tij Hmoob tus neeg tsab os. Ho ua cas me kwv tij Hmoob tus neeg tsab, nim pom paub tias xyoo no nim phem lub niam thiab tsib lub xyoo nkaus no niam tuag tas lawm qas nrho tsab tsis num qas tsis los nkaus no niam mus tsis tsis tau nkaus no niam nim tsis rau nkaus no ces nim tsuav tsuav nkaus ho no niam me neeb tes mus nrog neeb tog tsuav nkaus no niam mus tus qub ntxhiab nkaus ho no niam ces nim cia rau nkaus no ces tsuas cia zos tag nkaus no niam txom me kev hlub hlub nkaus no cia rau nkaus ho no li muab nkaus no niam khaws rau nkaus no nplooj pov zoo puab tim tas khaws me saw nyiam saw kub zaj ntsis rau nkaus ho no lub me nruab siab cia me kwv tij Hmoob tus neeg tsab os. Ho ua cas me kwv tij Hmoob tus neeg tsab, nim pom paub Xyoo no nim phem lub niam tiag tsib lub xyoo, me kwv tij Hmoob tu num tsa nkaus no niam tuag tas lawm qas nrho nkaus. Ho no niam nim tseg tsis tau tsab tsis num qas dab tsi os, me kwv tij Hmoob tu num tsa, cas nkaus no niam nim tseg rau nkaus. Ho no ces nim tsuas tseg tau nkaus no niam mus tu qub ntxiab. Nim tseg zog tag nkaus. Ho no niam tu me neeb tes mus nrog neeb tau rau nkaus no nyob ces nkaus no niam tuag tas lawm qas nrho. Ho tsab tsis num qas tsis muab tsis tau rau nkaus no, nim tseg tau nkaus no niam txom me kev hlub hlub nkaus no cia rau nkaus. Ho no mas muab khaws zoo puab tim tas khaws me saw nyem saw kub khaws rau nkaus no mus lawm tuag. Lub me nruab plaws ces sib vam sib tsum li lug pam vam mus kwv kaum dub. Me nkaus ho no niam tuag tas lawm qas nrho, ntshe nkaus no tawm rooj plaws los yuav mus pom luag muam niam ces luag lees. Niam yuav tsa lub me lawm ncaus ua zoo qhub, me nkaus no nco nco nkaus no niam ces nkaus no yuav pom nkaus. Ho no niam ces sib pus yog nkaus no rov mus ntsib nkaus no niam rau niam dag mus tu npau ntuj, me kwv tij neej tsa os. Txuas ntxiv nuav yuav muab ib txaab xuv xwm coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub has txug ntawm kws cov num txwv กระทรวงมหาดไทย puab tau qheb cov xuv ดำรงธรรม thoob plawg huv teb chaws Thaib hab txuas huv website kws รับแจ้งเบาะแส ntawm cov tuab neeg kws ua txhum hab cov tuab neeg kws tau txais kev puam tsuaj lug ntawm กรณี kws muaj ขบวนการทุจริต ntawm kev xwb xeem สอบแข่งขันเพื่อบรรจุ cov tuab neeg ua ข้าราชการ lossis พนักงานท้องถิ่น mas txawm le zaaj nuav nuav ces kuj tau nthuav tawm has le nuav has tas กรณี ntawm kws cov เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ tau koom nrug rua cov num txwv kws nyob rua กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ puab tau moog tshuaj ntsuam tshawb fawb txawm le kev kws muaj pej xeem ร้องเรียน moog mas puab kuj tau tshawb fawb moog mas kuj ntsib has tas muaj tseeb tag le ntawd mas txham le tau nteg tau cov tuab neeg kws yog ขบวนการทุจริต ntawm kev kaam kws xwb xeem สอบแข่งขันเพื่อบรรจุ tuab neeg moog ua ข้าราชการ lossis ua พนักงานท้องถิ่น mas kuj ywb tau cov พยานหลักฐาน tsis has cov เจ้าหน้าที่รัฐ kws tau ua txhum los coob coob kawg nkaus mas qhov nuav nuav ces kuj ua rua pej xeem coob coob kawg nkaus tsis muaj kev txuaj sab rua ntawm kev kaam kws yuav lug xwb xeem ua ib tug ข้าราชการ lossis ua hauj lwm พนักงานส่วนท้องถิ่น mas vim le nuav nuav ces cov num txwv กระทรวงมหาดไทย puab txham le tau has tas yuav tsum tau qheb ศูนย์ดำรงธรรม thoob plawg huv teb chaws Thaib os hab txuas huv website kuas cov pej xeem kws tau txais kev puas tsuaj lossis cov pej xeem kws pum has tas muaj tej yaam kws tsis zoo le kws การทุจริต kws taam sim nuav kws xaam xwm ntsib nuav ces muaj peev xwm kom moog tau rua cov num txwv puab mas txham le has tas cia ผู้ว่าราชการ 76 lub xeev thoob plawg huv teb chaws Thaib yuav tsum tau qheb ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น rua แต่ละพื้นที่ hab huv website es cia rua cov pej xeem muaj peev xwm kom moog tau txuas cov num txwv puab lossis tej thaum leej twg kws xaav ntaus xu tooj thov kev paab cuam lossis kom moog tau txuas ntawm xuv nram nroog tham ncaaj qhaa lawm kuj tau hab txuas ntawm tug npawb xu tooj kws yog 1567. Mas kuj ho muab coj lug thaam ua kev paub le nuav txuas peb cov nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav. Ib sij dhau ib xyoos lawv cov phooj ywg rov tig mus saib tej me nyuam yaus, tus hlob tus yau tiav nkauj tiav nraug, yus ces laus lawm tiag tiag zaum no. Ib sij txog ib zaug lub tsiab peb caug rov mus saib iab qhau zog zuj zus, zoo li tus dej cas ntwg dhau mus, yuav cheem tsis tau muaj teeb tau cia. Zaum no yus ces laus lawm tiag tiag, muaj ua zoo xav tu tu lub siab. Yam uas yus nyiam ua tsis tau tiag, txawm sis hais tias yuav dhau ib sim, kheev lam hais tias txom me kev hluas, lam ruaj li lub tshav zeb tshav tsuag, ntshe yuav ua zoo tib yus kev npau suav. Tiam sis ua cas tsuas yog ib vuag. Zaum no yus ces laus lawm tiag tiag, muaj ua zoo xav tu tu lub siab. Yam uas yus nyiam ua tsis tau tiag, txawm sis hais tias yuav dhau ib sim, kheev lam hais tias txom me kev hluas, lam ruaj li lub tshav zeb tshav tsuag, ntshe yuav ua zoo tib yus kev npau suav. Tiam sis ua cas tsuas yog ib vuag. zoo txog rau peb tsoom Hmoob nyob pem roob nram tiaj txhua tus. Kuv cov lus yog ntsiab paj huam, tsis hais tuam hais ntub hais ntxo. Xyoo tshiab no nej nyob li cas? Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, puas npaj muaj txiv las npua rhiab tos xyoo tshiab los noj peb caug? Khwv ntuj tsaug ib xyoos puag ncig, lub ntuj tig xyoo tshiab los tshwm. Hmoob keeb kwm npaj las npua rhiab, Hmoob npaj siab npaj dej npaj taws, tag sawv daws zoo siab txhua leej. Xyaum raj qeej npaj kom txij txij, tus tshaj lij uas tau keeb ib thiaj tau ntsib Maiv Ntawm mob txias, mus hom dhia tshuab raj tshuab ncas. Nej puas ras thiab puas tseem nco? Niaj hnub no ntiaj teb pauv ntxeev, suab saub seev khawv txhiaj lus taum, tseg tsis xyaum me raj me ncas. Ploj yuav tas peb Hmoob txuj ci, ntuj thaum ub txog lub xyoo tshiab, niam muaj tiab nim niam tus ntxhais tawm mus hais khawv txhiaj pov pob. Niam tuaj nyob nrog ntxhais xaiv vauv, niam no pauv tsoo mab tsoo nplog, mus tsis txog rau hauv tshav pob. Niam ntxhais hlob ntxhais yau ib yam, caum Hmoob tham hav nroj hav tsuag, tsis txaj muag mus lawm tas hnub. Txiv leej tub yav ntuj thaum ub, kev ua si hauv lub xyoo tshiab, tub Tsheej Kiab mloog leej txiv hais, noj loo tshais txiv tub ntim zam, mus yos tham hmo ntuj nruab hnub. Txiv coj tub mus yos xaiv nyab, ntuj nram qab Hmoob coj li hais, me tub ntxhais tsim txiaj txhua leej. Hmoob lub neej muaj nyiaj muaj kub, me ntxhais tub txawj txawj hais lus, tsis muaj tus quav yeeb quav tshuaj, tsis mag nkuaj mus hlob kav dlhau, kho tsis tau vim nyiaj thiab kub. Txiv leej tub lub sij hawm no, txiv hais cov thaub hau li thawv, txog caij sawv txiv tub tsis ntsi, zoo nkaus li npua tsov hma dais. Txiv tsis hais ces tub tias zoo, yog txiv nroo tub xuas kev khiav, caum niam ntiav lawm tub tsis los, txiv quaj tos tub tsis pauv siab. Txog xyoo tshiab tej tub tsim txiaj, hnav tsoos nyiaj sia nyiaj sia kub. Txiv leej tub uas tsis mloog hais, noj loo tshais tsoos tshiab tsis hnav. Txiv hais cav txiv ncauj qhia qhiav, nrog niam ntiav khiav mus kom dhau, coj tsis tau mus tham xaiv nyab. Neeg nram qab peb Hmoob lub neej, nyob muaj meej txog tsiab peb caug, tej kev taug neeg mus tsheej npog, tshav pob loj lom zem xauv npo. Kev txais tos peb Hmoob kwv tij, tsis sib thij qhib ntsws qhib siab. Lub xyoo tshiab txhua lub tshav pob, tej laus nyob ua zaum tsheej ciaj, suab khawv txhiaj mas nrov ntsha nthi, zoo nkaus li diab daum noj txiv. Yog yuav piv li neej yav thaud, zoo tsis npaum lawm mog peb Hmoob. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no los yog hmo no, kuv tseem muaj caij muaj nyoog los npaj tau ib zaj dab neeg ntawm no yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Zaj no muaj lub npe hais tias lub hub vib xej, es cia kuv muab tham rau peb mloog raws li nram qab no. Puag thaum ub uas twb tau ntau caum ntau pua xyoo dhau los lawm, ces nyob rau hauv ib lub nyuag zos txawm muaj ib tug tub ntsuag lub npe hu ua Ramas. Nyob rau hauv Ramas lub neej, ces ua ntej thaum nws niam nws txiv yuav tuag ntawd, tsuas tseg tau ib thaj av uas yog ib daim nyuag teb muaj thaj tsam li ntawm 2 mus rau 3 laij ntawd xwb. Tom qab thaum Ramas niam thiab txiv tuag tag, ces nws tsuas tau daim nyuag teb ntawd coj los cog qoob cog loo khwv noj khwv haus xwb. Ces ntau xyoo dhau mus, thaum Ras Mas twb loj tiav hluas li 18 19 xyoos, ces nws thaj teb twb pib tsuag, ua qoob ua loo cog dab tsi rau hauv los twb tsis tau noj tsis tau txais txiaj ntsig li lawm. Thaum no ces Ras Mas haj yam txom nyem tshaj qub tuaj. Tiam sis Ras Mas kuj yog ib tug neeg nquag heev, ces nws thiaj li pib muab nws thaj teb khawb thiab tsoo cov av kom mos mos, es seb cog qoob cog loo puas zoo. Ces thaum cov neeg zej zog thiab cov neeg uas ua teb ze ib ncig ntawm Ras Mas thaj teb ntawd pom li no, ces lawv sawv daws thiaj li hais rau Ras Mas hais tias, Ras Mas, koj thaj teb no qub dhau heev lawm, ntau xyoo dhau los no koj cog dab tsi rau hauv los koj twb tsis tau noj tsis tau txais txiaj ntsig li lawm. Yog koj kam no ces koj kuj muab muag rau peb los pob, es peb mam li muab nyiaj rau koj coj mus nrhiav mus yuav qhov tshiab uas zoo tshaj no. Tiag tiag mas koj qhov av no twb tsis zoo qoob zoo loo li lawm, cog dab tsi rau hauv los twb tsis tau noj tsis tau txais txiaj ntsig li lawm. Tiam sis peb cov teb ho nyob ncig ob sab tag lawm, es peb tsuas xav yuav kom los phim rau peb qhov, thiab peb pom tau hais tias koj yog ib tug neeg nquag heev. Yog koj tau thaj av uas zoo tshaj no, mas koj yuav tau noj tau haus, koj yuav tsis txom nyem li lawm. Tiam sis txawm leej twg yuav hais li cas los Ras Mas yeej tsis kam muag nws thaj teb li, vim yog Ras Mas nco tau hais tias ua ntej thaum nws niam thiab nws txiv nkawd yuav tuag tau hais tseg cia rau nws hais tias, txwv tu nrho tsis pub muab thaj teb no muag rau leej twg li, thiab txwv tu nrho tsis pub kom thaj teb no poob mus rau lwm tus li. Thiab ib qho uas tseem ceeb tshaj, mas hauv thaj teb no nyob rau pem luag yog Ras Mas niam thiab txiv nkawd ob lub ntxa, thiab ib qho mas nyob rau hauv Ras Mas lub neej ces tsuas muaj tib thaj av no thiaj li yog yam uas muaj nqis tshaj plaws lawm xwb. Yog li ntawd, txawm hais tias thaj teb no yuav tsis zoo qoob zoo loo lawm los tseem tshuav yus niam yus txiv nyob rau hauv, ces Ras Mas thiaj li txiav txim siab tsis muab thaj teb no muag rau leej twg li. Thiab Ras Mas yeej paub zoo hais tias yus yog me nyuam ntsuag, yog thaum twg tseem muab thaj teb no muag lawm thiab, ces yus yuav tsis muaj chaw, yuav tsis muaj kev khwv noj khwv haus ntxiv li lawm. Muaj ib hnub ces lub caij ntawd twb yog lub caij sau qoob sau loo tag lawm, tiam sis Ras Mas yuav tsum tau rau siab ntso mus khawb nws thaj teb, vim hais tias nws tsis muaj nyiaj ntiav tsheb mus laij, ces nws yuav tsum tau rau rau siab mus khawb, es kom txog lub xyoo tshiab no, thaum txog lub caij ntuj los nag, txog caij cog qoob cog loo nws thiaj li tau nrog luag cog. Hnub ntawd los kuj yog ib hnub uas tshav ntuj kub tshaj plaws, ces thaum Ras Mas khawb khawb twb yuav tav su, nws twb xav hais tias nws yuav mus so lawm no, tiam sis nws ho xav hais tias cia nws rau rau siab khawb ob peb hlau ntxiv rau pem toj, es nws mam li ua tib zaug mus so xwb. Ces thaum nws khawb ob peb hlau mus ntxiv ntawd, ces nws txawm khawb mus pom ib lub hub loj heev nyob rau hauv nws thaj teb. Ces thaum nws khawb tau lub hub tawm los, ces ua ciav yog ib lub hub hlau xim dawb, tiam sis yog ib lub hub khoob xwb, tsis muaj ib yam dab tsi nyob hauv lub hub li. Thaum Ras Mas muab cov av hauv lub hub dawj pov tseg tag, ces Ras Mas thiaj li muab nws rab hlau pov mus rau hauv lub hub ntawd. Tshav ntuj kub kub nws sab sab, ces nws thiaj li mus so rau tim ib tsob qab ntoo. Thaum nws mus zaum tim tsob qab ntoo, ces nws saib mus rau pem tej nram tej, mas yeej tsis pom yuav muaj ib tug neeg tuaj ua teb qhov twg li. Ces ua rau nws xav xav txog nws lub neej txom nyem, ces nws nco nco nws niam thiab nws txiv. Nws xav hais tias cas yus twb rau siab khwv tag npaum li no, los yus tseem tsis muaj noj muaj haus, lub neej tseem caum tsis tau luag li thiab. Ces Ras Mas xav xav thiab nws so ntev loo, tiam sis nws twb tsis muaj mov twb tsis muaj su noj li. Ces nws thiaj li xav hais tias tej zaum nws yuav mus khawb li me ntsis ntxiv xwb, ces nws yuav los mus tsev es yuav los nrhiav dab tsi noj. Thaum nws sawv mus txog ntawm lub hub uas puas tas nws muab nws rab hlau pov rau hauv, ces ua ciav nws txawm pom muaj ib puas rab hlau zoo ib yam nkaus li nws rab nyob rau hauv lub hub. Ces ua rau nws mas ceeb nkaus thiab yoob tag li, nws tsis paub hais tias xyov nws rab hlau yog rab twg li lawm. Lub sij hawm ntawd mas ua rau Ras Mas nws yeej tsis xav ntseeg nws ob lub qhov muag li. Nws tseem xav hais tias ntshe yog nws qhov muag txaij los yog nws ua npau suav xwb, thiab nws yeej xav tsis tawm tsis paub hais tias cov hlau no xyov yog leej twg nqa tuaj coj mus tso rau hauv no li. Tiam sis nws kuj ram dheev tau hais tias lub caij no twb tsis yog lub caij ua teb lawm, es yeej tsis muaj neeg yuav tuaj ze tej liaj tej teb no li. Thiab yog hais tias muaj tib neeg nqa tuaj, mas nws yeej yuav tsum pom, vim hais tias puas tas nws nyob tim tsob qab ntoo ntsia ntsoov tuaj rau tim no xwb. Ces nws kuj xav twj ywm nug nws tus kheej hauv lub siab hais tias, yog li ntawd es cov hlau no ho tshwm sim los qhov twg los? Ces thaum ntawd nws kuj xav tau hais tias tej zaum lub hub no yog ib lub hub vib xej pob. Thaum nws xav tau li no, ces nws thiaj li txiav txim siab muab lub hub no nqa coj los mus tsev. Ces thaum Ras Mas nqa lub hub no los txog tsev mas nws tshaib plab heev, ces nws thiaj li xav hais tias nws yuav sim seb lub hub no puas yog ib lub hub vib xej tiag tiag. Tiam sis nws saib nws xam mus rau qhov twg los tsis muaj ib yam dab tsi li. Thaum ntawd ces nws thiaj li tau txiav txim siab rho tag nrho nws cov nyiaj uas nws muaj coj mus yuav tau ib lub qe los. Ces nws thiaj li muab lub qe ntawd coj mus tso rau hauv lub hub, ces ua ciav lub qe ntawd txawm cia li dhau mus ua 100 lub qe puv nkaus lub hub tuaj lawm. Thaum Ras Mas pom li no mas ua rau nws zoo siab heev, nws tsis paub hais tias xyov nws yuav ua li cas ntxiv, tiam sis tam sim no mas nws hnov hais tias nws tshaib plab heev, ces nws thiaj li maj nroos muab ib co qe coj los hau noj ua ntej tso. Hnub ntawd ces Ras Mas tsuas noj ob peb lub nyuag qe uas nws hau ntawd xwb, ces nws twb tsis hnov tshaib plab li, vim hais tias nws zoo siab heev. Ras Mas zaum ntsia ntsoov lub hub thiab nws xav hais tias nws yuav ua li cas mus ntxiv xwb. Hmo ntawd Ras Mas zoo siab heev, ces nws yeej pw tsis tsaug zog ib hmos. Ces kaj ntug hnub tom qab, Ras Mas thiaj li coj cov qe nag hmo coj mus muag. Thaum nws coj cov qe mus muag tag tau me ntsis nyiaj, ces nws maj nroos mus yuav yam ub yam no ib yam ib qho. Ces nws muab cov khoom uas nws yuav los maj mam tso ib qho zuj zus rau hauv lub hub vib xej. Ces txhua txhua yam nws tso ib qho rau hauv tawm 100 qhov los. Txij li thaum ntawd los, ces tsis hais yuav yog khoom vaj khoom tsev, khoom noj khoom haus thiab khaub ncaws hnav 100 tsav yam. Yog nws xav tau dab tsi, ces nws tsuas mus tom tej kiab khw tom tej tab laj mus yuav kom tau yam ntawd ib qho los xwb. Thaum nws tau yam khoom ntawd los, ces nws muab coj mus tso rau hauv lub hub vib xej, ces yeej yuav tsum tawm 100 qhov los li. Ces ua rau Ras Mas mas muaj kev zoo siab thiab muaj kev kaj siab heev. Ces lub sij hawm dhau mus, nws kuj xav hais tias nws yuav ua li cas kom nws thiaj li muaj nyiaj, kom lub neej thiaj li zoo li luag tej. Thaum Ras Mas xav tau li no, ces txhua txhua hnub nws thiaj li mus rau puag tom tej kiab khw, mus rau puag tom tej tab laj, mus nug tej phoj qhab mej qhab seb lawv xav tau dab tsi, ces nws tuaj yeem mus nrhiav coj kom tau tuaj rau lawv yuav. Ces thaum Ras Mas paub hais tias lawv xav tau dab tsi lawm, ces Ras Mas tsuas mus yuav yam ntawd ib qho xwb coj los tso rau hauv lub hub, ces yeej tau 100 qhov tawm los. Kaj ntug hnub tom qab xwb, ces cov phoj qhab mej qhab lawv xav tau ntau npaum li cas los Ras Mas yeej nrhiav tuaj rau lawv yuav tau li. Ras Mas pheej ua li no los tau ib nyuag ntu, ces cov neeg zej zog pib pom hais tias ua cas ib ntus no Ras Mas yuav khwv nce tes ua luaj li lawm, tsuas pom hais tias lub neej zoo zuj zus tuaj lawm xwb. Tiam sis Ras Mas kuj yog ib tug neeg nquag heev, ces cov neeg zej zog kuj xav hais tias tej zaum nws tau los ntawm nws txoj kev khwv nws txoj kev nquag xwb. Ces muaj ib hnub Ras Mas rov qab mus hauv ib lub tab laj, yog rov qab mus nug seb cov phoj qhab mej qhab puas xav tau dab tsi ntxiv. Thaum ntawd ces muaj ib lub laab uas zaub ua mov noj thiaj li hais rau Ras Mas hais tias tag kis lawv xav tau li peb plaub tug qaib. Thaum Ras Mas paub li no, ces hnub ntawd Ras Mas thiaj li maj nroos mus yuav tau ib tug qaib los. Thaum nws los txog tsev, ces nws thiaj li muab tus qaib ntawd coj mus tso rau hauv lub hub vib xej, ces ua ciav tib pliag ntawd xwb, txawm tawm 100 tus qaib nplawg ntia hauv lub hub los. Ces ua rau Ras Mas mas yeej txhom thiab ntes cov qaib ntawd tsis yeej tag nrho. Thaum Ras Mas tseem tab tom txhom cov qaib hauv nws lub tsev, ces muaj tej tug qaib rov qab ya mus poob hauv lub hub, ces ua ciav rov qab tawm 100 tus qaib los ntxiv thiab. Ces Ras Mas pheej txhom cov qaib tag zaj tag zog, ho cov qaib los pheej poob mus rau hauv lub hub tag zaj tag zog, ces pheej tawm 100 tus los tag zaj tag zog thiab. Tib pliag zoj xwb ces hauv Ras Mas lub tsev mas qaib coob li coob puv nkaus nws lub tsev lawm. Thaum no ces Ras Mas lub tsev tsuas zoo nkaus li ib lub nkuaj qaib lawm xwb. Tiam sis puas tas thaum Ras Mas nyuam qhuav nkag los hauv tsev no, tsis nco qab liaj lub qhov rooj zoo lawm. Thaum cov qaib ya mus mus los los, ces thiaj li ua rau lub qhov rooj qhib. Thaum no ces cov neeg zej zog mas pom qaib tawm coob li coob hauv Ras Mas lub tsev tuaj tsis txawj tag li. Thaum zoo li no, ces Ras Mas tsis muaj peev xwm yuav zais yuav npog tau lub hub vib xej mus ntxiv lawm. Thaum cov neeg zej zog paub txog lub hub vib xej no coob zuj zus tuaj, ces qhov xov xwm lub hub vib xej no nrov mus thoob teb thoob chaw, ces thiaj li nrov mus txog huab tais. Thaum huab tais tau hnov, ces thiaj li tau xaj tub txib tub rog tuaj mus coj Ras Mas thiab lub hub vib xej mus rau hauv vaj loog. Thaum Ras Mas coj nws lub hub vib xej mus txog hauv vaj loog huab tais, ces huab tais xav paub heev li hais tias nyob rau hauv lub hub ntawd yog muaj dab tsi tiag tiag. Thaum huab tais xav tau li ntawd, ces thiaj li tau cev taub hau mus xauj hauv lub hub. Ces thaum huab tais tab tom xauj ntawd, huab tais txawm npleem ko taw ua rau huab tais poob mus rau hauv lub hub. Tib pliag xwb, ces txawm tawm 100 tus huab tais nplawg ntia hauv lub hub vib xej los. Thaum zoo li no, ces yeej tsis paub hais tias huab tais tus tiag tiag yog tus twg li lawm, vim hais tias 100 tus huab tais no yeej puav leej zoo tib yam nkaus xwb. Ces thaum no tag nrho 100 tus huab tais ntawd thiaj li los sib txeeb, koj los hais tias koj yog huab tais, kuv los hais tias kuv yog huab tais. Ces ua rau ib tsoom huab tais uas yog 100 leej huab tais uas tawm hauv lub hub no thiaj li pib sib ntaus sib tua. Ces ua ciav tib pliag xwb, 100 tus huab tais no txawm sib ntaus sib tua tuag tag nrho li lawm. Thaum zoo li no, ces ua rau lawv lub teb chaws tsis muaj huab tais kav, ces huab tais ib tsoom tub txib tub teg tub taw thiab ib tsoom laj mej pej xeem sawv daws thiaj li hais rau Ras Mas hais tias, Ras Mas yog lub hauv paus ntawm qhov teeb meem no, tiam sis yog Ras Mas tuaj yeem muab nws lub hub vib xej tham lais tsoo pov tseg, ces lawv sawv daws txaus siab yuav muab Ras Mas tsa los ua lawv tus huab tais kav lawv lub teb chaws. Txog thaum kawg ces Ras Mas thiaj li txiav txim siab muab nws lub hub vib xej tsoo pov tseg, thiab tau los ua tus huab tais kav hauv lub teb chaws ntawd lawm. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zaj dab neeg no ces tag li no lawm xwb. Es thov ua tsaug ntau ntau uas sawv daws tau qee lub sij hawm los koom nrog rau kuv thaum pib los txog rau thaum xaus. Kawg no kuv muaj ib nqe lus nug xav nug ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias, yog lub hub vib xej no yog koj lub, es yam uas koj xav hais tias koj yuav xub xub muab tso ua ntej tshaj plaws rau hauv yog dab tsi? Peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Thov sawv daws nyob zoo. Koj puas yog tus kuv paub nram ntej ub, kuv niaj hnub tos rov los yus dua tshiab. Nas me nkauj Hmoob, koj zoo zoo kiag li nws, siab ntsws yus plaws thaum pom dheev koj. Me nkauj Suav, koj twb ploj mus lawm ntev, ncaim lub ntiaj teb tau ntev 45 xyoo. Wb txoj kev hlub txawm laus los tseem nco ntsoov, lub siab poob nthav thaum pom dheev koj. Koj zoo li nws, qhov txawv tsuas yog lub suab, pom koj ib muag ua kuv lub siab khaub lais, rov nco Nkauj Suav, nco wb kev hlub thaum hluas. Txoj hmoo tsis muaj, wb thiaj tsis tau sib yuav. Zoo siab tias kuv rov tau ntsib koj dua, wb txoj kev hlub txoj hmoo tsis swm sib yuav. Lub ntuj tsuas pub kom wb tau los sib hlub, thiaj tsis muaj hnub tau koj los ua kuv khub. Koj zoo li nws, qhov txawv tsuas yog lub suab, pom koj ib muag ua kuv lub siab khaub lais, rov nco Nkauj Suav, nco wb kev hlub thaum hluas. txoj moo tsis muaj, wb thiaj tsis tau sib yuav. Zoo siab tias kuv rov tau ntsib koj dua, wb txoj kev hlub txoj hmoo tsis swm sib yuav. Lub ntuj tsuas pub kom wb tau los sib hlub, thiaj tsis muaj hnub tau koj los ua kuv khub, thiaj tsis muaj hnub tau koj los ua kuv tug, thiaj tsis muaj hnub tau koj los ua kuv khub. Ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg, lub sij hawm kuj twb yuav taag lawm, ces kuv tsuas muab ntu xuv toob cua has lug Moob ntawm lub xeev Tsheej Maim coj lug xaus npaum le nuav lawm xwb. Es peb maam rov qaab lug xwb ntxwb dlua txua ntawm ntu xuv toob cua has lug Moob ntawm lub xeev Tsheej Maim thaus sawv ntxuv lub sij hawm txwb teev txug 6 teev thaus yaav tsaus ntuj lub sij hawm 17 teev txug 18 teev. Ua tsaug ntau txua suav dlawg kws lug paab cuam txhawb nqaa ntu xuv toob cua has lug Moob ntawm lub xeev Tsheej Maim, peb maam rov qaab lug xwb ntxwb dlua. Suav dlawg nyob zoo.